Miting tabiriba pumnamapu taram no okchuri. Ngasi Imphal da phongkiba maruweba pauche singi manungda maruweba pauche oriba huye lampau amadi naharol thodanggi editor gi ayaba lawjarga pauche sida phongkiba maruweba pausing pathokchari. Ahanbada local news. Delhi da laikiba MLS singi apunba mifam ngasi pangthoklagani. Kanabu BJP legislature party gi leader oigedagi haibadudi khangba ngamdri. Haukiba numit nini humnigi mamangdagi hauraga ngarang faubagi manungda New Delhi da thomjinakiba BJP gi MLS sing amadi makhoiga chatminariba tongan ba political party singi MLS singi oiba mifam hayeng ayuk pung 10 taba matamda Manipur Bhawan da pangthoklagani haina press na fangba paw awang thaki source amana hairi source asina makhata na hai hauzik Delhi da station tawriduna lairiba MLS sing Mitai amadi naga MLS singni apunba MLA kuntragi matakta laiduna punna khanaraba matungda hayengi mifam asi pangthokna nabagi thorang tawbani famgadoriba mifam asigi maruoiba agenda di tokhai tar chadnaruraba punsinaw haibada yaraktana lairakiba MLA sing amata oina punsinnabagi warep ama lawbaga loinana BJP legislature party gi leader khananabagi thabakni punsinaw yaramdraba MLS sing punsinnabagi haibagi agenda ni amata oina MLA pumnamakna yanari adubu karamba miyoda legislature party gi leader oina khangadage haibadi aruwa wafam ama oiri maramdi Delhi da hauzik station tawduna lairiba MLS sing asi tokhai na laknabana maram oiraga magi oiba tongan ba interest leinabana maram oiraga leader khanbagi matang adu chayetnaba amadi chaun lairi hairi hauzik Delhi station tawraga lairiba MLS sing asi party gi high command na kaurakpadagi chatpa khongchat amata natana loinana ministry gi maikaidagi su makhoibu Delhi da lau haina kaurakhiba natte haukiba numit kharani gi mamangda patsoi kendra gi MLA sapam 𝗠𝗔𝗡𝗜 gi yumda MLA manga taruki oiba mifam ama pangthokhi hariba mifam aduda hanagi CM and 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 sogatpa MLA sing haibadi lamlai kendra gi MLA khungbantabam ibomcha langthabal AC gi MLA karam siam amadi MLA keba yaukhi CM Oramba and 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 gi mayokta laiba MLA ahumsu yaukhi hariba MLA sing asigi apunba mifam aduna laukhiba wariki matung inna Delhi da punna chatminaduna anoba popular government ama semnaba center gi leader sing da takseminaruraba haibagi warep adu laukhibani hairi Delhi da hauzik station tawriba sing asigi manungda BJP gi MLA sing NPP gi MLA sing amadi NPF ki MLA sing loina yaure kuki MLA taradi yauba leite BJP gi MLA sing gi manungda maruoiba luchingba oina lairiba singdi hanagi CM and 𝐍𝐵 speaker TI Saitabhrata Thongam Bishojit ngapigani Govindas Konthozam Yumnam Khemchan amadi Hairok AC MLA Thokchom Radheshamsu yauri hairiba luchingba sing asi CM gi post asi butanaba MLA ngaktani maram aduna BJP legislature party gi leader khanbada aruba tangkak amadi oigadauri haina source asina makha tarakli Free movement chatna hanaba changing oina security gi akanba checksin thorang lokhatuna NH2 da passenger puba commercial gari sing chen ba hokri English singani ga kungo homdogi me ohumdagi tholokhiba tha kunga mapan henjulaklaba Manipur crisis asina maram oiduna sanglaba matam kaya national highway Imphal to Dimapur lambi da maru oina maitai miyamna free movement chatna bangamdana lakiba adu amuk hana apanba amadi athingba yaudana maning makha tamna chatpa yananabagi pandamda security gi akanba checksin thorang lokhatuna trial oina national highway 2 gi saruk ama oiriba Imphal dagi Sanapati fawgi oina passenger puba commercial gari sing chen ba hokri press na fangba pawgi source amana high state police amadi central armed police force ki apunba security gi force na akanba mawongda checksin thorang lokhatuna hokhiba thangja numiki ayuk pung 3:10 taba matamda hariba passenger puba gari adu kangpokpi thadokuna Imphal Bir Tikendrajit International Airport ta ayuk pung 3:30 taba matamda mai pakna tekta kaidana thunglaba matung amuk hana numit adugi nungthil pung 3:30 taba matamda Imphal Bir Tikendrajit International Airport tagi kangpokpi fawduna nagafur ki miyamna khunda laitaduna lairiba P Khulen village tamna hanki hairi hariba passenger puba gari adu
गी ड्राइवर अमदी असिस्टेंट अदु मिtai अमदी कुकी नतबा अतोपा कांगलोक की मियोइनी हाइरी सेक्यूरिटी की अकनबा चेक्सिन थौरांग लोखतुना फ्री मूवमेंट याहननबा चायेंग ओइना चथकिबा पैसेंजर सर्विस अदु टेक्ता कायदना माई पाकना पंथुंगफम योख्रबसु हाइरिबा पैसेंजर पुबा गाड़ी अदुदा मियोइ अमता तोंखिदे हाइरी रिपोर्ट अमगी मतुंग इन्ना मणिपुर पुलिस अमदी VSF की अपुनबा कन्वॉय निपाना ngak सेंदुना हाइरिबा थांगजे नुमिकी अयुक पुंग निपान ताबा मतमदा अवांग सेकमाइदगी कांगपोकपी फाउदुना सेनापति की दमक पैसेंजर पुबा गाड़ी अमसु खोंगसांदुना चायेंग तोखी हाइरी हाइरिबा पैसेंजर सर्विस असिदसु पैसेंजर अमता तोंखिदे हाइरी पनबयाबदी हौकिबा सेप्टेंबर 3 इंडिया लैंगाक अमदी कुकी आर्म ग्रुप सिंगा सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन सुगी खुयेक पिनदुना फ्री मूवमेंट चटनबा यारगनी हाइना MHA न लाउथोख्रबा मतुंगदा कुकी जो काउंसिल की माइकेदगी फ्री मूवमेंट चटनबदा अयाबा पिखिबा लेते हाइरिबा नेशनल हाईवे 2 लंबी परिंगदा सेक्यूरिटी न चेक्सिन थौरांग लोखतलिबा असिदा कुकी फुरुकी मियामना सवतकनी हाइना यानखिबा खक्तनी हाइनसु खंगलखरबा मतुंग अमुक हन्ना कुकी अमदी मैचै फुरुकी मरक्ता पामदबा थौदोक थोकदनबा सेक्यूरिटी लोखतपा खोंथांग सिंगी सरुक अमा ओइना चिंग अमदी तमगी मरक्ता मरुओइना मिचै अमदी कुकी की लेबा मफम सिंग थमलिबा बफर जोन असी मखाताना कांगलुप अनिगी मियोय सिंगना ngakna चटकदबनी हाइनसु मखाताना खंगलकी हाइरी रिलीफ कैंप अनीदा लेबा IDP सिंगना 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 महुत्ता नोमगी चाकथुंग सेल ओइना पिबियु हाइदना खोंजिंग चंगसिनखरी नुमित हुमनिगी मनुंगदा थौबालगी डिप्यूटी कमिश्नरना IDP सिंगे चाकथुंग फंगनद्रबदी रिलीफ कैंप सिंग थादोक्तुना मोरे अमसुंग ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ लेहौबा मसागी युमसिंगदा चटलगनी हाइना IDP सिंगना फोंदोखरी मे 2022 हौरक्लगा हौजिक फावदा वारोइशन पुरक्त्रिबा मणिपुर की तमथिरबा लान की चैथेंग मायुकनबदगी थवाई हिंगननबगी दमक लांजिलक्तुना रिलीफ कैंप सिंगदा लेरक्लिबा IDP सिंगी नोमगी पिफम थोकपा चाकथुंग फंगनद्रे हाइदुना ngasi IDP सिंगना वाकत खोंजंग चंगसिनखरी वाकत खोंजंग असि लमदिंग हायर सेकेंडरी स्कूल दा हांगबा रिलीफ कैंप अमसुंग कदोंपोकपीदा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ता हांगबा रिलीफ कैंप ता लेरिबा मोरे अमसुंग ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗꯒꯤ लांजिनरखिबा IDP सिंग चंगसिनखिबनी खोंजंग चंगसिनखिबा IDP सिंगना मखोयमगी नोमगी पिफम थोकपा चाकथुंग नुमित हुमनीगी मनुंगदा थौबालगी डिप्यूटी कमिश्नरना पीद्रबदी रिलीफ कैंप थादोक्तुना मसा मसागी मरमदमदा चटलगनी हाइनसु फोंदोखरी खोंजंग दा सरुक याखिबा सिंगना अखोयबु लैंगा की ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ खरना फाजिलगा थंबिरगनु इम्फाल वेस्ट अमदी ईस्ट रिलीफ कैंप सिंगा अखोयना लेरिबा रिलीफ कैंप का मानबा मिटेंग येंगबियु थौबाल दिसिना फोंदोखिबा वाफम थबक्ता ओंथोकपियु अथुबा मतमदा इसागी युमदा हंजुलहनबियु हाइबा खोलाव सिंग लाउखिबगा लोइनना तोंगान तोंगानबा डिमांड सिंग इबा प्लेकार्ड सिंग पाइखि खोंजंग असिदा सरुक याखिबा मोरे वार्ड नंबर 9 खुनौ लेकाइदगी हौजिकना कोदोंपोकपी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की रिलीफ कैंप ता लेरक्लिबा निंगथौजम अंगौना हाई ममांग थागी सेप्टेंबर 10 दा थौबाल DC ना कौरकपदगी रिलीफ कैंप की कम्युनिटी ngakpigani committee yauna IDP singa unerubada DC gi maikeदगी IDP singi awaba ubiduna ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏꯒꯤ mahutta miyoi amamamda mayamna pinariba sanfam sing oina piragani adubu September thagi oinadi ꯆꯦꯡ sing laisilure maram aduna October amadagi hauna piragani haikibani adubu ikhang khangawdana tha sigi ohumda thobal DC na kaurakpadagi amuk chatlubadana DC masamangna nakhoigi chakchung adu October tha asadi piba ngamlaroi November tha dagi oina pirage harkhibani hairi thawong asigi mayokta ngasigi wakat khongjang asi IDP singa yaningdaba phongdoktuna changsinbani ngasidagi hauraga numit humnigi manungda IDP singi chakthung pidrabadi aikhoigi isa gi yum chatnaba sem saduna leire lengang piba ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ खरना aikhoibu fazilaga thambiganu nupi angang amasung icha isu sing narakpada ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏꯅ yaraktre angang singi school gi fee fawa piba ngamdre ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏꯒꯤ mahutta sel oina onthokpiu haiki mamanga leramba DC na fawba IDP singi chakthung pibiu haiduna khongjang changsinbada DC na tharapa khune kharana IDP singbu kihan khangan kipa leiki hairaduna thawong asimak laibak thibani haiki amaromda moredagi lanjurakhiba leishangthem tamemna hai chahi ani makhai shuraklagba kanglup anigi irang asina relief camp singda saidangduna leiriba singi chakthung paliba laingak asina piba matamda nomagi mirai birakpa amadi makhoigi pirakpa ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ asina hingba yaraktabanina masigi mahutta sel oina pibi haina wakat khungjung asi changsinkhibani
Relief camp layriba singbu manaba mityeng yengbiu Imphal West amasung Imphal East ki relief camp singda fangliba chakthung aikhoida su fanganbiu Cheng Hawai pibana icha singi school gi fee pinaba sel layraktre amasung layeng sangda chatuna OPT ticket kaknaba sel fawba layraktre haiki Maram asina relief camp anigi IDP singna taliba chakthung atuba matamda pibiu karigumba pibidrabadi makhal kayagi khongjang changsinanaba sem sare haina phungdokhi National News amuk pathokchari Election Commission of India na Bihar Assembly Mikhal November 3 amasung 13 da pangthoknanaba lauthokre Election Commission of India ECI gi maikaidagi ngasi member chani ga nifuga humdoi leiba Bihar Legislative Assembly gi Mikhal adu November 3 amasung 13 da pangthoklagani haina lauthokre loina na board tibana November 10 ga mari da pangthoklaga Mikhal adu gi thabak thoram pumnamak November 13 ta loishalagani hairi Wafam asingasi Delhi da pangthokpa paugi mikhal amada Election Commission ge Chief Election Commission 𝐍𝐄𝐰𝐬 amadi Election Commissioner oriba Sukhbir Singh Sandhu amasung Vivek Joshi na miyamda phongdokhibani ngasi phongdokhiba akupa schedule sing adugi manungda gadget notification pibaga matam adu ahan phase ki oina October 10 aduga ani shuba phase ki oina October 10 ga humdoini nomination gi aroiba numit na October 10 ga 3 amasung October 10 Scrutiny na matam na ahanba phase ki oina October 10 ga nipan amasung anishuba phase ki na October 10 ga mathoi oigani amaromda candidature the withdraw tawbagi aroiba matam adu October 10 amasung 10 ga humdo oiragani Election Commission na Bihar gi Assembly Mikhal matam lauthokhi baga loinana tongan ba state amasung union territory tareta leiba by election gi matam adu su lauthokhi paugi mifam adu da Chief Election Commissioner 𝐍𝐄𝐰𝐬 na makha tarduna mikhal gi matam lauthokhiba adu Bihar gi political parties singi mihut sing police amasung administration ga kupna leinaraba matungda ngamkhibani state adu da pangthokadoriba mikhal asi yamna ingtapa amasung transparent oiba mikhal ama oigani haina thamki mari leinaba official amadi enforcement agency singda mikhal da hingsa gi thabak amata lehendana ba akanba cheksin thorang lokhatna ba su khanganki Bihar da pangthokadoriba Assembly Mikhal asi punna voter crore tare ka 10 nifuga humdoina thadana gadori adubu masigi manungda lakh 10 ga mari ga 10 amadi ahan bo oina vote thadaba oigadori bani Madhya Pradesh na 𝗠𝗔𝗡𝗣𝗥 thakluba angang 10 mari lekhidaba adu thizinanaba SIT semkre Madhya Pradesh Police ki maikaidagi handakta Sindwara district ta kidney fail oina angang 10 ga mari sikhiba adu 𝗠𝗔𝗡𝗣𝗥 thakluba ni haina phongdokliba asigi matangda thizinanaba special investigation team ama semkre haina official oina pawam na phongdorali angang sikhiba thodok aduga mari leinana Sindwara dagi angang singda 𝗠𝗔𝗡𝗣𝗥 prescribe tokhiba Dr. Pravin Soni Fare loinana cup syrup asibu puthokliba company gi mathakta case ama register tawre haina official gi power sina makha tarakli ningsingba yabadi lekhidraba angang 10 ga mari gi manungda ikon konba angang adugi postmortem gi damak nomaizing numita thakre hairi Chinwara additional collector Dhirendra Singhana phongdokladuna state adugi chief minister Mohan Yadav na lauthokhiba gi matung inna lekhidraba angang sing adugi imung manung singi bank account ex gratia oina lupa lakh mari transfer tawkhre hairi angang 10 ga mari adugi manungda nipan amadi Nagpur da laying khibani mari amana government hospital da anaba amana AIMS cha laying laga atopa ahum amana private hospital da laying khibani hairi lekhidaba angang sing adugi manungda anidi Madhya Pradesh ki Batul district ta sikhibani haina health official singna ngarang phongdorakli Government Hospital da thabak tauna private clinic ama chalairamba Dr. Soni bu cup syrup adubu subscribe tawraba matungda mahaki colleague singna ngasidagi strike chathagani haina phongdorokpa leikhi leingak aduda opposition party oriba Congress ki maikaidagi su state aduda BJP leingak mapu fana chalaiba ngamdre haina maral siraduna ngasidagi protest chathanaba sem sakre Madhya Pradesh lengang Tamil Nadu gi Kanchipuram da leiba Shri Sashan Pharmaceutical Sabak 𝗠𝗔𝗡𝗣𝗥 yonba thingkre sikhiba angang 10 ga mari gi manungda 13 di
Parashya subdivision dagini, Chinwara city dagina ani amasung Saurai Taishul dagina amani hairi. Parashya subdivision of police Jitendra Singh Nuchingduna Miyoi Taragani Tuna Saba special investigation team ama semduna Tamil Nadu gi pharma company aduda chatkadori hainasu fongdorakli. Wangchuki loina bigi petition matang da center amasung UT da notice thokri. Rajasthan ki Jodhpur jail da fazinjuna thamliba climate activist amasung education reformer Sonam Wangchuki loina bina Manipur National Security Act ki makhada faduna thambani haiba adugi mayokta Supreme Court ta tharakpa petition aduna maram oiduna center amasung Ladakh Union Territory amadi Jodhpur Central Jail gi maikadagi response piraknaba notice thokri. Gitanjali na Supreme Court mahaki mapuroi bagi mathakta NSA pansiliba adugi mayokta challenge chauduna petition thagalakpani mahak September 13 le da thokiba numit nini oiba protesta miwai mari sikiba amasung maudra sokiba aduga mari leinana laingak na National Security Act ki makhada faraba matungda Jodhpur jail da transfer tawkibani. Thaudo adugi matungda Wangchuki loina bi Gitanjali na Supreme Court ki Justice Aravind Kumar amasung MV Anjaria gi bench petition ama thangat laduna lenga ki warip adubu challenge chawrakhi. Gitanjali gi maikadagi senior advocate Kapil Sibal amasung Vivek Tankana petitioner adugi maikadagi bench adugi center gi maikadagi na solicitor general Sutar Mehtana mahut sinkhi. Supreme Court na center Ladakh administration amasung Jodhpur Central Jail da Sonam Wangchukpu NSA gi makhala faduna thamliba adugi response pirakna bakhangan khibani. Loina na makha taba hearing adu mathangi laiba popa numita pangthokani hairi. Ngasi pangthoki ba hearing adu da petitioner gi maikaidagi Kapil Sibal na mahaki client na mapure ba adubu kari maram dagi NSA gi makha da faduna thamlibanu haiba wafam sing khanghandabana maram na detention order yaudana case ama file tauba yadabana petition oina thagalakpani hairi. Supreme Court ki bench adu na atenba matamda notice adu thokuna hiram adu gi matangda khanagani hairi. Civil na makha taraduna Wangchukta piriba detention tawbagi maram sing adu makoida supifam thui mahak na makha tana fongdokhibada Wangchukka mahakka unanaba laikhide intercom gi khunthangda wari sanahan ba khaktani hairi confidential oiba natrabadi fariba miyoi adugi loina bida karigidamak fabagi maram sing adu pithokpa yadribano haina su hangki. International news ang pathokchari. Gaza gi Iran loishinana ba wari sanana bagidamak Hamas ki maikaidagi sem sare hostage sing thadok lagani. Egypt ki konung Cairo da ngasi Hamas kangluki official sing na Israel gi mihut singa Gaza peace talk damak sem saba loikre Hamas ki maikaidagi hostage sing thadok tuna wari sanaba adu mai pakpa ama oiduna lan adu lep lagani haibagi thazaba thamkre. Ngasi athengbada Egypt ki Cairo da leiba Sharm el Sheikh ki Red Sea resort Egypt ki official sing amadi Hamas ki mihut singa Gaza da nomai kapal lepnaba amadi hostage thadokpagi matang da wari sanagadoriba adugi damak Hamas ki maikaidagi ayaba piraktuna sem sare Israel ki official sing adusu ngasi wari sanabagi damakta Cairo da thunglagani hairi. Chahi ani fazalaklaba Israel amasung Hamas militant anigi lan asina maram oiduna Gaza da miyoi lakaya chaba fangdabadagi amadi laifam leitabadagi awaba mayok aduna laklibani. Hairiba fibam adu loishinaba amadi Israel gi lanmi singna nomai kapliba adu lephananaba loinana militant sing aduna faziliba Israel gi hostage sing adu thadoknanabagi matangda US gi President Donald Trump na thamlakiba peace plan adu ayaba piraduna Hamas ki official sing adu wari sananabagi damakta sem saduna laikhrabani. Marak asida Israel gi chief negotiator oiriba Strategic Affairs Minister Ron Dermer Cairo da chayol asigi loshilakpada thunglagani hairi. Leirakliba fibam asigi matangda Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu gi maikaidagi khudaki oiba warol amata fongdokpa leitri. USA gi Secretary of State Marco Rubio na ngarang pangthokpa thorom amada Hamas ki maikaidagi handaki peace talk asida kadai fawba makhoi gi maikaidagi thamoi sengna saruk yaba pami pamde haibagi
matangda asengba ama khanglagani haina phongdokpa laikhrabani yanaba adugi manungda ahanba tangkaki oina Hamas na faduna leiriba Israel machasing thadorokpa aduga Israel na fajinduna thamliba Palestine machasing adu thadoknabagi khongthangna oiri hauzik Gaza da hostage nifuga leiri makhoigi manungda kun amadi hingli hairi Hamas ki maikaidagi miram da lotuna leiriba Gaza gi luchingba Khalil al-Hayana ngarang Egypt da lakuna US amasung Qatar gi mihusing aduga wari sananaba sem saki mahak haukiba thada Qatar gi konung Doha da Israel na chacharkiba strike aduda hingobani US ki Donald Trump na Gaza da nongmai kapna bagi thabak asi lepnaba mangjongna na point kun yawa plan ama phongdokhi point sing adugi matang da Hamas na horokpadadi yaningdaba khara yawi haiduna wari sanabada mapum fabagi mami taramdabani adubu makhoigi maikaidagi su handaki matang asida mayek sengna wari sanaba saruk yahoudrabadi tum koina afaba oirokloi haibagi mami uraktuna yashinabagi lambelda tangsilakhibani Trump na thamkiba plan aduda Hamas ki militant sing adu khulai thadoknabagi wafam yauri madugi matungda Gaza gi tongan mafam sing da attack chathaduna leiriba Israel gi lami sing adu tangkak naina makhoi gi mafam adudagi handoraknaba khongthang su yauri haina plan aduda phongdokli Haukiba thada Indonesia da thokiba landslide ta thiba khangkidaba manga gi hakchang fangkhri Indonesia gi Papua region da leiba mine amada haukiba thada thokiba landslide na maram oiduna mine adu da thabak tawba miyoi taret fumduna leikhibani makhoi taret ki manungda September thada worker ani gi hakchang phangbangamki panba yabadi landslide adu mamang thagi nipan da thokiba thodok aduda Central Papua province da leiba Tembagapuragi Grabs Block Cave Underground the goal amasung copper mine gi section gi manga gi manungda section amagi extraction point da thokibani manungda thabak sudun leiba workers sing adu landslide aduna makhoi gi changfam thingzin khibadagi mapanom dagi su changakpa yadaduna makhoi bukanbagi thabakta apanba piduna lakhi haina mine adu buchalai riba company Freeport Indonesia gi makai dagi phongdorakli report aduna makha taraduna September 9 da landslide ki thodok adu thokraba matungda chayol ani leiraga September 10 da worker ani sina fangkiba aduga makha tabada lemhauriba worker manga adu thinanaba hotnabada nongma kangdena numit kungani thoini thabak paikhatlaba matungda ngarang makhoigi asiba hakchang adu fangba ngamkhibani hainasu phongdorakli sikhiba workers sing adugi manungda South Africa amasung Chile gi miyoi ani yauri laikhom lainangi yamlaba saruk adugi manungda changsinduna ngamkhidaba maramna panduna laikhiba workers sing adubu matam chana hingna kanba ngamkhidabani haina company adugi president oriba director Tony Winana phongdokpa warol amada palakli aroibada Pakistan ki police check post terrorist na attack tawbada personnel ama sikri Pakistan ki awang nongchup thangba province ta lei oiriba Khyber Pakhtunkhwa da leiba police check post amada ngasi terrorist singna chatharapa attack ta police personnel ama sikre adogi paramilitary personnel ama su sokre hairi police ki pawgi matung ina ngasi nongyai matung pung amarom tarakpada province adogi Koha district ki manung channa leiba Dara Adam Khelgi Tor Sapur check post ta masakhang daba khulai paiba singna maikai khuding maktagi nongmai kapsilakibani hairi pung aniga minute kuntra rom chatpa da ngapigani chupna nongmai kapna khiba thodok aduda police personnel ama sibaga loinana federal personnel ama soki haina Kohat ki district police officer Jahidullah Khan na phongdorakli mahakna makha taraduna terrorist sing adugi maikaidagi police outpost adu lokshina na bohotnarakpani adubu terrorist sing adugi pandam adu thungankhide Norris window na sandokchari ba nungthugi pau pathokchaba matang se loishinjare mityeng tabiri ba pumna mupu amukhusuana khuramjari
Nelit Imphal sponsor toba tha anigi oiba BPO executive amadi anchoring training program ama Northeast Window TV building hata New Chekon Road ta tawzaragani pizariba khudong chaba sing adudi SC ST ki oina fee amata lawzaroi loinana general amadi OBC ki oina 7800 lawzagani adongi personality amadi communication skill develop tobaga loinana free placement ki khudong chaba su pizari akaknaba seat masingkak oizagani hana lakpa miyoi singda direct entry gi khudong chaba su pijari lengsin biraksi Northeast Window TV building hata New Chekon Road ta adongi personality amadi communication skill hengat hanabagi damakta pijari ba khudong chaba sing asi lobihau Master Tobining ba mahiroi singi damakta Sparkle Iju service na abroad ta master toba yabagi khudong chaba pijari management engineering professional course yauna any subject ta master tobagi khudong chaba pijari tambining ba mahiroi singi damakta course selection documentation English language training visa application mock interview preparation accommodation na chingba Sparkle gi maikai digi mateng pijari loinana 100% education loan scholarship facilities part time job assistant gi khudong chaba su pijari hairiba countries sing adudi UK, USA, Ireland, Australia, Russia, Italy, Germany na chingbani akopa marol gidamakta 7005273217 natraga 9366230077 natraga aikoigi office Northeast Window TV building hata New Chekon Road ta lengsin birau